Mancha aro rimchaksoa. Indake dingtangmancha an·ching ia Winter Capital-ko demand ka·enggiparangoni skanggipa A·chik General Secretary Balita R Marakna somaiko on·angchengna. Somoiko man·anina mitela. Bini gimin re·baenggipa sakantikon angni A·chik organization-ni gita chinga gimikkon rimchaksona gita anga nangnika. Kema ka·bobo, chinga iot almalona donge dongjaha, na·songko name dake rimchaksona chinga man·jaha. Indiba chingna support-na re·bana, bakrimna re·bana na·songni, chingna gamchatbegipa na·songni ong·gilani ong·a, mitela. Uni gimin anga ia chinga maini bidingo iako rakengasa, anga iona direct. Chinga ia hunger strike-ko chinga ia July-ni 11 tarikoni chinga a·bachengaha. Dakemung iakora chingara mingbri issue-ko chingara government-oniko chingara demand ka·na gita chingara a·bachengaha. Da·o joljol. Na·songko mitela, maina da·alo an·ching maini gimin tom·enga, an·chingni donggipa nogiparang da·alo mai ong·engachim, an·ching uina nanga. Ian jatni issue ong·a, jatna, an·ching A·chik a·songna, minggniko ra·bana dakenggiparang ong·a. Iako an·ching chanchingnaba donga, ia roster system, jekon a·bachengo Meghalayako man·na gita, Assamoniko maikna gita, Khasi, Garo, Jaintia ku·monge kam ka·aha. Uandake 1972 bilsio an·ching Meghalaya state-ko man·jok. Uno mitingo bisong maiko an·chingni re·anggimin dilgiparang maiko chanchina tariahachim aro see donangaha, uko da·alona kingkingba bilsi 50 batpiloba an·chingna chu·sokataniko on·kujani gimin, an·ching derang chudrang da·alo iani kosako government-ko didina ga·akengaha. Chinga NTDF aro senior citizen-rang gimikan iamangni dakako chinga bilongen support ka·a, chinga bilsi re·angahani gimin na·songba rakemna chingaba ino dongtaemna somaiko re·atnade chinga neng·beaha. Indiba, chinga bilongen kusi ong·en na·songko support ka·enga. Da·o, roster system, a·bachengo agreement 40, 40, A·chikrangna 40, Khasi aro Jaintiana 40 dakgipa percentage-o, sao sak 40, 40 dakgipako ra·gate donangahachim, uko bisong jarikjaha. Da·o an·ching bilsi 50-ni ja·mano mikajok. An·ching A·chikrangba uiaha, mai ong·engachim. Atkasak an·ching MCS pass ka·nagipa donggenchim, IAS pass ka·nagipa donggenchim, educationally maiba upgrade ka·nagipa manderang donggenchim, ua gimikkon an·chingni manikon. Airikja, knalo sakoba training-na watatna mode, da·al gitasa letter-kon issue ka·enga Shillong-oni. Iangi mine sokbaani ja·manosa an·chingde letter-kon man·kuenga ino. Ia basako training hisapko man·kugen an·chingara. Ua indakgipa case-rangba donga. Socially exploited. We have been exploited very much, I should say. Jeba ong·bo, da·alo an·ching iako nitaina, aro government-ba ine knachakna man·jaenga, adu bija. Bisongna bate, senior ong·giparang, a·bachenge dakgilanggiparangan ia gimikko chanchimna see donangjok, dake donangjok. Iko mangmang jariknaba man·kujaenga. An·chingna A·chik MLA sak 44-ra bachijok dakde. Bachirangara da·alo maini ku·rang ong·jaenga? Ha? Sakchimba ku·rang ong·ja. Daketko aganode out of the question ong·naba donga. District Council-ko nibo. Gimik Hill District-on gipin jat ingipa member chakchimba. Garo Hills-o maina man·a? It is because of the non-implementation of the 125. Iani giminsa. Uni gimin ini council-ni dosa. Iba bisongba, ode, out. Jeba ong·bo, iaba chingni jatni gimani mingsong·e. Acha, da·o minggimin roster system-ni ja·mano winter capital. Winter capital-ko maina nanga? Aba Shillong-o kam ka·baenga bia. Shillong-ode sina skangde. Chingni porai mitingode September down 5-ko dongtoksa chikon man·a. September-on dakpilkoka sina, uni gimin winter allowance-ko. Da·ode, uade sinani gimin ong·ja. Iano bisongna winter capital-ko ra·bana ong·ade. Dingani gimin climate-ni giminba ong·jok. Gipinara, an·chingba bak re·ngsiko, development-ni bak re·ngsiko uipana man·gen inggipa miksongni mina an·chingni dilanggipa A·chik dilgiparang iako kulimna see gote donangaha. Iakoba da·alona kuntun an·chingna tokatna man·jaenga. Governor House-ko rikengana ino Turao, ine nibo, bate chasong ong·engjok, bate koros ong·aia, sawa sandia. An·chingna A·chikrangde bebe palgimin sandija. An·chingni dilgiparang batsika uarangko sandinara. Dakode, an·chingan dilgiparangko sebatenga. Indiba an·chingni nangakon an·chingni dilgiparangan sandijaenga ong·ode, an·chingara maio ga·akatemna tangdonggen? Aro an·chingni okko doctor-rang apsanenga. Daksak MCS pass ka·nagiparang kal·engjok. Aniba table-ona sokangjokode, maibao, viva voce-o number 1 ong·gipaba dongjajokna, dakako knaa. Ian dakgiparangoniko naljokatnanisa an·chingara ia gimikan. Jedakode, an·chingni chakchakenggipa, ringchakenggipa ok, iakon an·ching a·dok chiako mamatna, alatna, latna nangachim, ua gimikan. Indiba ian dakgipakan an·ching dilgiparangan pangchakaenga ong·ode, ajara sako sandi. Sao pangchakkugen? Ha? Unigimin ripengrang, angade iamangni dakako bongen kusi ong·taka. Iamang da·alo government-na mesokenga. Bisongde government against-o re·jaenga. Indiba, chingna on·giminko, chingna dake donanggiminko, maina da·alona kingking kam ka·na man·ja ingipaosa iamangde sing·enga, sing·enga. Unigimin chingade strongly support, bongen support ka·a iamangko, aro mikkangchiba je neng·nikanirangoba chingaba participate ka·aigen. Chinga haida, iunga dake dongpaemna, muchakna man·janaba dongaha, indiba support-kode ka·na man·a. Ian MTDF, New Tura Development Forum, aro Senior Citizen. Mitela sakantikon. Mitelbea. Da·o maiba senior citizen-ni. Pilakna skangba, tanggipa, jokatgipa Gitel Jisu Kristoni bimungo anga angni sikaniko aro chingni senior citizen-ni sikaniko an·tangna gita kusi ong·a. Ia somoio anga Tura Garo Senior Citizen Forum-ni President ong·ja. Indiba anga General Secretary ong·a. Chingni President, beni an·senggijanirangko ruta somoirangoni man·ani gimin, ua re·bana gita, attend ka·na gita man·ja. Debongbo ia somoio angni ka·sara chadamberang, dedrangrang, na·simang gisik nangbee ia salan snigipa sal ong·enga ine chinga ma·sia. Na·simangko Nokgipa Isol dilenga, aro na·simangna bilakani aro pilak kamrango bak ra·na sikani bilrangko na·simangna on·enga. Uni gimin tanggipa Isol Jehovako ianaba mitelna gita kusi ong·a. Ia A·chik consciousness aro holistically integrated krima ian gitalgipa an·chingni A·chik a·songo ba Turao ka·chenggipa krima ong·a ba forum ong·a. Indiba uamangni kamrang aro uamangni dakanirang jatna ka·oksie aro jatni on·chepako man·enganina tangsie uamang ja·kuko ga·enga. Ia kamrangna namen chinga na·simangni pagiparang, magiparang, aro atchutang ambitangrang na·simangko mitelna gual chong·motja. Maina indakgipa namgipa kamrangko ka·dilna aro dakdilna gita saksa ba sakgnichi ong·ja. Indiba na·simangni ku·monganirangchisa, na·simangni nangrimanirangsa, iarangko dakna bilko man·enga ine chinga nikatenga. Debongbo ia minggni issue-ni gimin na·simang dakenga. Chingaba an·tangtangni gita, an·tangtangni union gita, association gita, forum gita, sea jotanirangko, agananirangko, aro political leader-rangko chingaba gronga, agangrika. Indiba ian dakgipa hunger strike ba fasting iarangko dakna gita chinga bilsini re·anganio aro chinga be·enni gita bilgrianirangchi chinga bak ra·pana gita man·ja. Indiba iarang pilakkon na·simang uia, maina na·simangni ma·gipa pagiparang chinga ong·a. Unigimin chingni weakness-rangko na·simang uie, na·simang chingko nambee ia somoio welcome address ba rimchaksoani kattarangko aganaha. Ianaba na·simang sakantiko mitelna gita kusi ong·a. Indake an·chingni pagitchamrang ba an·chingni state-ko mandalgiparang nama miksonganio ia minggni job reservation aro ia Governor House, Winter Capital, iako uamangni vision-o, uamangni niksrangsoanio, uamangni chanchianio, uamang nike iako Meghalaya State skanggipa session-o uamangni tom·bimonganio iako uamang chanchie uamang donaha. Ia chanchianirangko da·o bilsi 50-sa mija re·anggipa January 21 tariko complete ong·aha. Indiba da·alona kingking ia minggni dal·gipa issue-rangko darang political leader-ni a·songko jatko dilenggipani somoio iako chu·sokatna gita ja·ku de·anirang dongja. Even job reservation only for namesake. An·ching post-rangni advertise-kon an·ching nikenga. Garorangna 40 percent, Hilly tribe ba Khasi aro Jaintiarangna 40 percent, aro others tribe-rangna 5 percent, aro indake general quota-na 15 percent ine an·ching advertise-rango aro an·chingni songbatrango ba media-rango talataniko agananirangko an·ching nikronga. Indiba, this is only for namesake. An·ching nikatgenchim sak 60 advertise ka·genchimode, an·chingna sak 20, uan bisongna sak 20 on·na nangachim. Indiba unoniko an·chingde sak bri ba sak bongasan man·aia. Bang·a department-rangchin chinga Shillongo kam ka·e nika, aro chinga visit ka·ronga, an·chingni A·chik brothers and sister-rangko HOD ine agana, Directorate of Head Office-o, department-o niknan man·ja. Badiaba department-o saksaba LD-ba dongja, saksaba pada chakchike dongkuainaba dongachim, aro mamung dakeba an·chingde iani gimin chanchianirangba dongjawachim. Indiba an·chingni counterpart Ardent Basaiawmoit ji uni state reservation policy-ko review ka·na nanga ingipa politically bisongni manifesto dongahanio uko chu·sokatna gita ja·ku ga·e ua re·anggipa jao hunger strike-ko Shillongo dakaha. Unonisa an·ching mikrakbajok, unonisa an·ching ma·sijok. An·chingni maidake an·chingko bilsi 50-sana kingking suppress ka·achim aro discrimination-ko on·achim. Ia pilakko an·ching da·o last-o an·chingni mikkango, an·tangni mikkangko nika gita chacha, da·alo an·chingba nikatna gita man·aha. Uni gimin angni ka·sara dedrangrang, chadamberang, da·alo uamang jatna ka·oksie, jatna ka·sae, ian dakgipa ku·monganiko nangrimaniko dake hunger strike ba dingtang dingtang form-rango demand ka·aniko dakenga. Ian chong·motgipa an·chingni jatni son of the soil uamangni krengani aro ja·ku de·ani kra·chongmota ine anga uamangko mitelna gita kusi ong·a. Uni gimin da·o an·chingni sarsini ia chalan sarsinigipa complete ong·nasenga. Ia sarsnina kingking an·chingni dilgiparang, Meghalaya state-ko chalaienggiparang, government-ko re·dilenggiparang, Mamung ku·siaba da·alo aganatanirangko paper-oba ong·jamaina, ia biapona re·bae uamangko grongenga ba invite ka·a, indakgiparangkoba an·ching nikna ia somaina man·kuja. Ian aiao inmanani ong·a. Badiaba dolnade salgni ba salsaon apsan respond ka·aia. Badiaba dolnade da·ota antisa, antigni ong·angoba ku·siaba mamung courtesy sake-o, mamung humanitarian ground-o aganani katta dongja. Ian aiao inmanani ong·a ineming anga aganna gita kusi ong·a. Uni gimin iano tom·enggipa warekrek, even chadamberangan miksongbata, ma·gipa pagiparang aditan donga, aro senior citizen-ni manderangba donga, aro New Tura Development Forum-ni manderang uamang bang·bate ia somaio represent-ko ka·a. Uamang sakantikoba mitelna kusi ong·a. Da·si General Secretary agangimin gita government-ni mamung consent ba promise ka·ani ba uamangni maiba agreement on·jaskale iako continue ka·anggen ine agangipa kattana angaba support ka·a. Chingaba morally chingni gisik ka·tong gimikchin support-ko on·na kusi ong·a. Aro iana chinga re·bae iano bak ra·na man·jagenchimoba, indiba chinga chingni biap tangtango bi·achiba, aro chingni ku·rangrangchiba, aro chingni agananirangchiba chinga dakna an·tangtangko ku·rachakna kusi ong·a. Uandake da·o ia minggipin agenda-ra an·ching Governor House, Governor House-non Governor donge sing·kariani somaio Garo Hills-o dongchina ua miksongani ong·ja. Indiba ian winter capital. Iako an·chingni forefathers-rang, an·chingni state movement-o jerangan apsan kamko an·ching ja·ku ka·enga. Uni gimin